Gak bisa gitu lah. Hai guys, kembali lagi dengan channel aku Kania Ramadhani. Welcome guys. Kali ini tuh aku bakal bikin unboxing buku. Jadi kayak buat sekolah gitu. Sorry kalau yang udah subscribe aku kemarin-kemarin gak ada notifikasi buat kalian. Dan kali ini udah ada, oke? Jadi ini baru bikin video, baru sempat ya guys. Yang kemarin itu aku nggak sempat bikin video, oke? Tapi sebelum lanjut ke video aku, seperti biasa kalian ke bawah dan ada tulisan subscribe, kalian pencet dan nyalakan loncengnya. Nanti aku bakal kasih video notifikasi setiap harinya. Tapi nggak tahu sih setiap hari atau enggak, sesempatnya aku ya guys. Oke, jangan lupa kalian juga klik tombol like. Lanjut aja ya guys. Barang yang pertama aku pasti beli buku tulis. Buku tulisnya aku beli yang gede, soalnya kenapa? Aku kan udah kenaikan kelas 6 ya guys. Jadi aku butuhnya itu yang gede dan aku itu belinya itu nggak banyak, cuman 2 pak ya guys. Dan kalau misalnya kalian nanti setelah nonton video aku ini terus komen, kok nggak beli tas sih, kok nggak beli tempat pensil sih? Ya guys, aku bilangin ya guys, tas yang kelas 5 aku itu masih bagus dan tempat pensilnya juga, jadi aku masih pakai yang itu. Pasti nanti kalau misalnya aku beli pasti kan kebuang gitu ya guys, karena di keluarga aku yang anaknya itu yang sekolah itu cuman aku doang, duanya itu lulus, oke? Dan ini aku cuma beli 2 pak. Jadi aku nggak beli tas sama tempat pensil. Nanti aku bakal kayak beli yang lain, nggak beli tas gitu. Cuman kan penting gitu yang kayak tas gitu doang. Oke, aku beli 2 pak. Next, aku beli sampul, isinya itu 20. Ya guys, di sini ada Pancasilanya. Jadi kenapa aku belinya batik? Soalnya aku nggak suka kayak misalnya Hello Kitty gitu. Soalnya selalu ke kanak-kanakan gitu ya guys. Jadi aku belinya ini isinya 20. Oke, next, yang terakhir aku beli ini. Barangnya aku cuman beli 3, soalnya aku nggak beli banyak-banyak, soalnya kayak misalnya menggaris busur, lain-lainnya itu aku udah punya, jadi aku belinya cuman dikit aja, cuman kayak buat naikkan aja gitu ya. Terus ini aku beli ini. Aku kenapa pilih yang Mickey Mouse, karena ini tuh so cute. Dan ini tuh ada 3 warna, ada warna merah, kuning, and white, putih. Dan ini tuh isinya 12 peach ya. Dan ini tuh kayak gini loh dalamnya. Ini tuh aku pakai ya. Ngilu gitu guys kalau tangannya kena kayak dalamnya gitu, kayak dalam gini di kertas gini, ngilu. Jadi ini warna merahnya, kita cari warna kuningnya. Ini warna putihnya, dan ini warna kuning. Jadi ini ada 3 warna. Jadi kalian pilih yang mana, bagusan yang warna apa. Kata aku sih ya bagusan itu yang warna kuning, karena dia kayak cerah gitu, cocok gitu. Kalau warna putih dia kayaknya kayak jelek gitu ya, tapi ya tetap bagus lah ya kalau misalnya bisa dipakai gitu. Kita taruh lagi guys. Segini aja ya guys video dari aku. Jangan lupa kalian klik tombol subscribe dan loncengnya buat kalian tahu kalau misalnya aku upload video baru. Oke? Bye guys.